Habet die Ehr und schön, dass ihr widder do seid zu Foundation mit mir und unserm kleinen City da. In der kleinen City am Hopfenmoor jetzt. So, machen wir da mal einen Speederliner. Da haben wir jetzt mal Beförderung. Ich soll net dann in ein Häusl mal bauen, was? Das ist halt wieder das. Wir haben doch jetzt die anderen Dinger abgebaut, oder nicht? Jetzt muss ich mal schauen, wie viel wir davon brauchen und wie viel das insgesamt dann wird. Wenn auf alle Fälle da so. Stimmt, in der Mitte hab ich das gehabt, gell, mit dem Weg. So, irgendwas wollt ich jetzt aber noch schauen. Irgendwas haben wir doch noch gemacht gehabt gestern. Ah ja, das da. Noch nicht fertig, okay. Das dauert noch ein bisschen. Schaut's eigentlich aus mit Eisen, Bretter und so? Eisen. Bretter haben wir genug. Was brauchen wir noch? Werkzeuge. Ja, die haben wir auch genug. Nehmen wir jetzt zwei dazu. Und schon den Haushaltswaren selber herstellen. Schon mal sehr praktisch. Schauen wir da mal. Frage ist, macht das so viel aus? Macht das nicht viel aus? Weil wenn wir das jetzt selber herstellen, dann braucht man das auch nicht mehr kaufen. Wissen wir ja schon. Wenn wir das jetzt haben, dann stellen sie mehr her. Oh, Eisen. Schaut sich mit Kohle aus? Wie viel haben wir keine Kohle? Haben wir auch nicht. Jetzt haben wir keine Kohle. Was taten die nix? Braucht man mehr Kohle. Mehr Kohle. Ernte. Okay. Wir brauchen für Bier, brauchen wir was dann gleich nochmal? Wie viel von jedem? War das jetzt da, oder? Nein, das war da, ne? Ja. Zwei Weizen, ein Hopfen. Wieso? Seit wann ist eine Brauerei was Schlechtes? Was ist los? Man möchte nicht neben einer Brauerei wohnen. Ich hab kein Geld dafür. Ey, wieso hab ich minus 180? Wieso hab ich jetzt auf einmal so viel Income? Im Handel oder was? Ich versteh's bald gar nicht mehr. Ja, also wir haben jetzt langsam, wenn wir doch keine Kohle haben, hab ich das Gefühl. Deswegen geht das auch so langsam. Weil Kohlemangel ist. Okay. 50 Steinblöcke haben wir noch gebraucht, aha. Ah, jetzt steht's zwei Haushalts. Ah, okay, jetzt steht's zwei, also ein Ding jeweils her. Das ist nice. Okay. Das machen wir jetzt schon mal selber. Was, wir müssen mal kaufen. Ressourcen. Was war zwar kein Handel. Können wir dann mal verkaufen, würd ich jetzt mal sagen. Und 80 passen da rein. Cool. Also wie viel haben wir da jetzt rausgekriegt? 50. Wie schaut eigentlich da der Ackerboden aus? Das ist die andere Frage. Ja, überall, wo Ding ist, ist es sehr hoch. Das hab ich mir schon gedacht. Also, wir können da draus jetzt 100 Bier machen, oder? Ja. Na, 50 Bier können wir da draus machen. 50 Bier, dann braucht man 100 Weizen. Wie haben wir da herum? Dann haben wir 100 Weizen, 50. Einen Brunnen braucht man da noch. Kommen wir da drauf. Wie viel passt? Noch einer? Stimmt, das wollte man was ausprobieren, ja. Da kannst du zu dem Glas-Dings. Benachbarte Gebäude. Es ist her. Alle Teile müssen höher liegen als benachbarte Gebäude. Hä? Ich hab's doch. Das versteh ich nicht so ganz. Das. Also wenn das jemand weiß, wie das funktioniert, das tät ich gern wissen. Weil, hä? Wahrscheinlich hab ich ganz vergessen. Einer verletzt da schon hier. Drei, vier, fünf, sechs, sieben. So. 200 Brot, 270 Kas, 100 Fisch. Da schau her. Schauen alle sehr zufrieden aus irgendwie. Wenn wir 95 Prozent Zufriedenheit haben. Ja, Luxus ist so ein bissel e Sach, aber da müssen wir jetzt leben. Müssen wir das ganze Zeug bauen, was wir bauen können jetzt halt. Brauerei, was ist? Jagdhütte haben wir schon. Dafür braucht man erst das Kloster. Gold bauen wir noch nicht mal ab. Hauptsach der Brunnen ist gebaut. Aber das andere nicht, oder was? Jetzt e lustige. Ah, okay, über Chance, dass ich euch find. Okay. Also e gewisse Chance, dass man Edelsteine findet, aber jetzt ja minimal, hab ich das Gefühl. Oh, meine 100 Gold noch. Ah, das müssen wir auch mal machen, gell? Kirche bauen, e richtige Kirche. Kann man eigentlich auch mal machen. Wenn unsere Brauerei läuft, dann macht man da ein Verkaufsding rein. Dann können wir Bier verkaufen. Weil Bier können wir, glaub ich, doch nicht verkaufen, ne? Was? Ja, da braucht man Verkaufstresen dafür. 50 Wildschweine haben. Lol. Wer hat denn die gelagert? In irgendeinem Haus müssen die doch gelagert werden. Oh, ah, da, oh ja, da ist ja noch Brot drin. So. Das. Weiter noch. Das ist doch voll. Oh. Die han alle voll. Hey, na, die han net voll. Okay. Okidoki, okidoki. Frage is, wo bauen ma unser Kirche dann hin? Also unser richtige Kirche. Bauen ma's da mit her? Oder wär vielleicht gscheiter, wenn ma's da hinten herbauen dann. Anstatt der is aa doof. Aber is halt aa doof, dass du so riesen Dorfkirche bauen kannst, anstatt dass du so Dorfkirche machen, so, jo, das is Dorfkirche, die kannst du so bauen, die is dafür da, dass du paar Leit reinkriegst. Und dann, wennst Kirche freischaltst, das is dafür da, dass du viel Leit reinkriegst. Das versteh ich net so ganz. Das war eigentlich eher so Testding, aber anscheinend funktioniert das ja net so, wie ich gedacht hab. Okay, sie brauchen mehr. Ah, das is da wohl nix mit einer da. Oder kann man noch Beeren einlagern? Actually, oh ja, Beeren noch. 180 is fast voll. Kann man nur lagern. Da han die 50 Häuser drin, na schau her. Dö, dö, dö. Aber kurzzeitig da Milch eine. Solang Oma das Lager voll. Alter. Einfach weiter. Einfach weiter. Schon wieder Beförderung. Irgendwie, is es sinnvoll, dass man alle aufwertet, oder is es sinnvoll, dass man alle losst irgendwie in dem Punkt? Dass es nur Sinn macht, ich mach so viel, dass ich das freischalt, aber net so viel, dass irgendwie keinen Sinn mehr macht. Kann man aa da rum, anstatt der Kirche, ein Kloster herbauen, ne? Oder vielleicht was gscheiter. Wenn ma dann aa machen. Oh, unser Ding is endlich fertig. Oh, schau hier. Oh, ein Brauer könnt da bloß eine. Wenn das so is. Schon wieder eine. Militärmission. Und so 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 mit. Okay. Ich dät gern nur ein Ding machen. Frage is bloß, wo tun ma den hie? Frage is bloß, wo ma den hie tun. Muss mal kurz halt. Oh, Scheiße. So. Okay. Jetzt is grad die Frage, wo der ma jetzt noch, kann man da noch ans her, gell? Kann man nur Ding herbauen? Weit entfernt, mir egal. Ja, 300, wir haben so viel Eisenerz. Wir brauchen nur Kohle-Ding, ne? Fällt mir grad so auf. Köhlerei. Mei nur Köhlerei haben. Köhlerei. Okay. Ach. War do net Aschtor? Ah ja, do war Aschtor. Aber ich hab den Abbauding do weg do. Problem is an dene Stordinger, an dene kloane, dass ma nix bringen. Wenn ich jetzt zum Beispiel sag, ich möcht jetzt net das do. Dings. So. Bier, ah, jetzt. Wir haben Bier. Pause. Zuweisen. Gastram, Gastram. Kaufstheke. Bier. Aber wart mal. Ja, es passt schon. Is egal. So, jetzt stehn ma nämlich her und jetzt brauchen ma nimmer Haushaltswaren kaufen. Jetzt verkauft ma's nämlich. Jetzt wird das auch langsam. So, Geld kriegen ma auch wieder langsam eina. Alles wird jetzt wieder. Wir haben bloß mehr Hopfen noch brauchen, oder? Hopfen haben ma noch genug, das haben ma noch genug. Braucht ma noch mehr Weizen, hab ich das Gefühl. Auf alle Fälle. Food. Weizen. Ja klar, was, wenn du jetzt sagst, du musst jetzt 100 Kilometer gehen, dass du dein Abbaugebiet da bewirtschaften kannst, dann is halt. Ein Bote bittet um eure Audienz. Ja, wieder Klerus. So, apropos, mir wollten ma ja da. Macht ma da oder macht ma's? Oh, mir is grad aufgefallen, da is das Ende von der Karte, Alter. Is mir noch gar net in den Sinn gekommen. Das Kartenende is. Hab ich noch gar net gemerkt gehabt. So, hab ich noch gar net gemerkt gehabt. Wir haben endlich wieder Geld zum Scheißen. Ey, mir einfach brutal san. Ah ja. 20 Fische. Schick halt. Mehr Türme. So. Mache ma so. Brauche ma mehr Place for Gold. Ma merkt's jetzt schon. Hey, was is dann jetzt auf einmal los? Auf einmal zu schnell bei allem. Okay. So. Ja, da dät ich gern Prio setzen, aber irgendwie, was hat das da ab, oder ja, ne? Beim Abbauen. Das is um einiges wichtiger da. Schon wieder befördert. So viel Wochen han doch noch net vergangen. Willst mich doch veräppeln, oder? Dann macht ma das mal einfach alle zu Leibeigenen, wenn ma dann meinen, es is besser anders, dann. Ich weiß es grad noch gar net. Da han ma schon zugewiesen, ne? Ja. Ja, momentan is da eh noch relativ viel Wald. Ich frag mich grad, da wo der Wald is, dären die net aussauen, oder? Nee. Na. Mir geht's hauptsächlich um das, dass ma da hinkommen. Oh ja, 133, Alter. Also mir brauchen mal zwei, schon wieder Militärmission, hat die überhaupt schon wieder zurück? Weiß gar net. Was ma da haben? So. Sonst. Ja, wieder stark mache, Jungs. Drei. Was hat die von der ersten Mission? Die anderen, die werden dann losgeschickt, wenn ma wieder so weit han. Okay, mit dem Bierbrauen is, ich merk grad, das dauert e bissel lang. Ne? Wieso braucht das so lang? Da schau her. Kenne ma mal noch zwei zuweisen. Eigentlich soll ja da der ganze Weizen bleiben und Ding, aber überlegst, wir haben jetzt 300 Brot, 400 Kas, 200 Beeren. Also, was möchtest mehr? Aber richtig gut. Gut dabei jetzt halt wieder. Haben wir endlich mal einigermaßen viel Kohle. Wo, so weit hab ich net eingescrollt grad. Schaut's bei em aus, der macht jetzt auch dauerhaft. Dann geht's auch da hin. Okay, dann wird's jetzt wahrscheinlich Zeit, dass wir uns mal unserem Kloster oder so widmen. Da auf alle Fälle gern ein paar Sachen abreißen. Gebäude. Das tun wir mal weg. Ich möcht eigentlich net so e riesen Kirche da stehen haben. So, i dad jetzt wahrscheinlich da das kaufen. Momentan haben wir ja genug Geld dafür. Und dann dän mer da unsere Kühe herbauen. Normalerweise müssen wir genug Leut haben, ne? Die jetzt können. Ja. Ja. Fünf Leut. Wir sollten das auch schaffen. Fünf Leut müssen das auch schaffen. So, dann gehen wir mal zur Kirche. Kirche, Kirche. Schau, da gibt's so eine Rundeerweiterung. Wasserspeier. Puntglas. Oh, da gibt's so einen Steinbogen. Ah, interessant. Das war halt interessant, was? Dass dann wissen dazu, was kann man noch handeln? Wartungskosten, wieso welche Wartungskosten? Verstehe ich sowieso nicht so ganz. Braucht man Gold dafür und Marmor. Wegen Gartens. Gewinnt plus 2 Einfluss pro Woche. Ich meine, braucht man das halt nicht. Aber du hast ja da viel zu viel Zeug, was du machen kannst dann. Kann ich bestimmt vor der Tür anbauen, ne? Auch kann man das. Und noch eine andere Eingangstüre. Muss dir vorstellen, da ist nicht mehr zweite Eingangstüre, die was gibt. Steinrot. Oh. Kannst entscheiden, welche Farbe das hat. Das is kein Blau mehr, ich weiß nicht warum. Verfügt weiter über meine Truppen. Oh, da gibt's sogar einen Turm, das hab ich gar nicht gesehen. Lol. So, wieder Riesenkirche. Ah, dafür braucht man hauptsächlich die Steinblöcke. Interessant. Haben wir das eigentlich schon fertig? Ja. Keine Schatzkammer. Jetzt können wir fast 10.000 lagern. Well. Was ist das eigentlich? Großer Turm. extrem, okay. Okay, was is das? Kleiner Turm. Wenn ma natürlich e Kirche statt, hab ich das Gefühl. Macht das eigentlich bloß, weil, Ding, was möcht der jetzt? Ja, hey, Freund. Mit einem Fisch die ganze Zeit, ey. Es gibt's ja net, dass mir so viel Gold jetzt auf einmal haben. Muss ma da noch mehr anbauen, es tut mir echt leid grad, aber müssen ma zuerst das da machen. Sonst verlieren ma so viel Geld. Nee, das spendiert se net. Macht ma. So. Ja, wieder zurück zu unserer Kirche. Shit. Wieder das gleiche wie vorher grad jetzt. Was is jetzt das, was ma grad haben? Verdammt, jetzt hab ich wieder alles genommen. Hä? Nee, jetzt hab ich das Hauptgebäude genommen, ne? Ich krieg's net an. Zu viel Zeig dort steht. Das gibt's net. Ja, wieso? Wieso geht denn das do net ani? Hä? Bin jetzt doof? Was is do vorn dran? Hä? Hä? Hab ich das doch so einigesetzt gehat? Und das dann. Ah. Okay, jetzt weiß ich's. Wie ich's gemacht hab. Jetzt. Ja, ich bau die Kirche zwischen die Dinger, weil das is ja 100 Jahr, dass ich do brauch, dass ich das so hab, wie ich's möcht. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo, lasst ein Like da. Wir sehen uns morgen wieder bei der nächsten Folge Foundation, Icarus und Freaking Meatbags, wenn's euch alle anschaut. Bis dahin, habedere, ciao, Kakao.